Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, hnub no kuv yog Xwb Koob, kuv tau rov qab tuaj ua hauj lwm puag qhov tib lawm ces kuv ua tau siv daim no, daim no yog daim uas lawv hais tias thaiv kab mob coronavirus no. Peb nyob rau teb chaws Nplog no, tam sim no peb nyob rau teb chaws Nplog nyob uas hauv Nab Qhov Luam no yom. Kuv yog neeg Taaj Kheem tiam sis mas kuv tuaj ua hauj lwm nyob rau hauv no, kuv tuaj qhia ntawv nyob rau hauv lub tsev kawm uas tsev kawm Xaj Xeem Dav Las no yom. Ces hnub no kuj yog hnub vas thib 28 lawm, 28 lub 5 hlis xyoo 2020 na, ces peb tau rov qab tuaj ua hauj lwm li qub. Ces yog li ntawd hnub no kuv tawm los kuv kuj muaj dab tsi lus ntau ntau yuav los qhia rau nej thiab, muaj lus ntau ntau yuav los thov nej pab thiab, muaj lus ntau ntau xav los sib pauv nyob rau hauv uas no thiab yom. Ces lub xyoo no ces raws li uas nej paub, peb sawv daws puav leej paub yom, vim tias muaj tus kab mob coronavirus los yog tus kab mob tuag aws no na yom. Ces peb txhua txhua lub teb chaws, txhua txhua lub xeev peb puav leej lub ntu tas los los ob peb hlis, lub ib ob hlis tas los ntawd ces peb puav leej nyob rau hauv vaj hauv tsev ntau xwb yom. Mas cov uas nyob rau pem tej liaj teb no los lawv kuj mus liaj mus teb nyob deb rau tej chaw uas tsis muaj neeg, tsis muaj cov neeg thoob thiab, tsis muaj cov neeg uas txawv teb chaws taaj xab no coob ces nej kuj mus nyob rau pem liaj pem teb, nej kuj mus nyob raws li ntawd kuj tsis muaj li cas, tiam sis peb cov nyob rau hauv nroog no ces peb kuj yog ntshai kawg li ces peb tau siv lub no thiab siv ntaub muaj qhov ncauj, yuav tawm mus ib txoj hauv kev twg los tau siv daim no kom cov kab mob no nws ho tsis txhob tiv rau yus, vim tias coob leej ntau tus tiv rau kab mob no lawv cia kho nyuaj kawg li thiab tus kab mob no nws yuav nyob hauv koj lub cev nqaij daim tawv ntev heev nws mam li tuag no na. Yog hais tias koj tsis haj xam ntawm koj tus kheej xws li koj yuav tsum noj qaub ntau pom, los yog koj yuav tsum haus dej sov ntau pom, yog koj tsis ua li no lub no ces tus kab mob ntawd nws yuav tsis tuag na. Tau hais li ntawd vim tias tus kab mob no ces nws ntshai qaub thiab ntshai dej sov na, yog tias uas koj tiv tshav tas li xwb no ces ua rau tus kab mob no yuav tuag sai, yuav tuag yooj yim thiab koj noj qaub ntau ntau na, koj noj qaub ntau ntau rau xws li mab naus lub no ces ua rau koj tus mob no nws tuag sai nws yuav tawm. Vim tias tus kab mob no ces nws pib nyob rau hauv koj lub caj pas na, pib mob rau hauv koj lub caj pas tiam sis yog tias koj noj qaub ntau ntau na, koj noj qaub ntau ntau rau ces ua rau tus kab mob no nqes rau hauv koj lub plab ces thaum ntawd koj mus siv hoob dej, koj mus dab tsi siv hoob dej lawv tias mus thaij nab thaij npaum no ces nws yuav tawm nrog cov ntawd los mus lawm yom, ces ua rau koj uas kuj zoo zuj zus mus thiab. Yog tias tus twg nws ho tsis paub haj xam nws tus kheej, tus nws lub cev nqaij daim tawv nws tsis nyiam khuam xab ab, nws tsis nyiam zoo lub no ces tus ntawd yog tias thaum tiv tus kab mob lawm ces nws kuj mob ntev tsawv thiab qhov zoo kuj yog qhov tsawg no ne yom. Ces qhov no yog kuv hais txog ntawm tus kab mob ces peb los mus rau kuv tshooj YouTube tshiab tam sim no ces kuv ua ces yog uas no ne. Kuv tshooj YouTube tshiab tam sim no yog MVKL Channel yom, nej leej twg uas ho twb caum caum kuv tshooj tas los no los ho rov qab mus caum kuv tshooj no, vim tias kuv tshooj no kuv ua tso ntau yam, nws tsis yog tias qhia ntawv tib yam xwb yom, kuv muaj ntau yam li kuv nyuam qhuav hais tas los ntawd, xws li uas nkauj lauj, kuv yuav hu nkauj thiab nrog rau kuv tus phooj ywg lauj, los yog coj nej mus uas saib kwv tij neej tsa nyob rau pem toj nram hav lauj, yuav coj nej mus tua nas tua noog lauj no ces nej caum kuv nej thiaj yuav paub na, tej thaum kuv tua tau tus npua teb tus kauv loj twg los nej thiaj yuav pom yom. Tom qab tsis tas li ntawd xwb, nej cov phooj ywg uas nej ho twb muaj YouTube lawm, nej ho twb muaj YouTube nej ho xav kom uas kuv ho mus kod like kod tib tam rau nej no los nej kuj tuaj kod like kod tib tam, nej tuaj pab kuv thiab es kuv ho pab nej thiab. Yog thaum nej ho tuaj pab kuv lawm no ces nej ho sau ntawv rau hauv na, sau ntawv hais tias tus phooj ywg los yog tus npawg ne, pab kuv thiab kuv twb pab koj lawm no ces nej sau ntawv rau hauv peb ho sib pab yom, peb ib co Hmoob xwb ces nco qab ntsoov hais tias peb tsis muaj txoj hau kev twg peb nrhiav noj nrhiav haus ces peb yuav tsum tau sib pab na, peb yuav tsum tau sib pab. Peb tsis pab peb lawm ces tsis muaj leej twg pab peb ces peb tsum tau sib pab, koj tsum pab kuv, kuv tsum pab koj na. Ces ib qho ntxiv hais txog ntawm cov uas tub kawm ntxhais kawm tab tom kawm mos 1 txog rau mos 7 li kuv nyuam qhuav hais tas los thaum los ntawd thiab. Nej tus twg nej ho muaj teeb meem hais txog ntawm tias tsis nkag siab qhov twg, khab nib xaj, khe mi no los nej sau ntawv tuaj rau hauv qab tus YouTube no, sib noog xov tooj, sib noog npawb xov tooj mam li pab yam uas tias wb pab tau li cas no los wb pab tau los rau nej cov kwv na. Kuv Xwb Koob, kuv hnub no kuv los ntsib nej li no xwb, ces nej muaj dab tsi tsis nkag siab qhov twg ho tias tsis paub, xav paub yam no los sau ntawv tuaj, yam li uas kuv thiab kuv tus phooj ywg ntawm no wb paub li cas no los wb ho teb teb nej thiab. Thiab nej nco qab ntsoov Qhov tom kawg no nco qab ntsoov kom nej mus kos tiv tam ua ntej, vim tias wb yuav tso wb cov nkauj tawm sai sai, wb twb npaj tau nkauj tiav tas lawm, tshuav qhov tias wb yuav tso lawm xwb na. Thiab tsis tas ntawd wb twb thaij tau wb cov dab tsi, ib co video uas los yog ib co uas movie, tsis yog movie no xav yam wb coj nej mus saib cov kwv tij neej tsa lawv kuj ntsib kev txom nyem, ntsib kev uas ntsib teeb meem ntau yam nyob rau pem toj siab na. Wb yuav coj nej mus saib saib nws ho zoo li cas thiab kev nyob rau toj siab nws kho siab nws nyuaj siab npaum li cas, ces wb yuav tso sai sai tam sim no, sai sai yuav tawm tam sim no. Ces nej tus kos tiv tam wb thiaj yuav paub na, ho tus twg ho tsis tau kos tiv tam no los ho mus tshawb li kuv qhia nej rau ntawd na, ntawm wb tus channel ces wb tus tshooj YouTube ces yog MBKL channel no yom. Ces nej thiaj yuav pom wb tso cov neeg tawm tshiab sai sai txhua lub sij hawm txhua txhua hnub uas wb tau tso nej thiaj caum tau wb na. Ces kuv los ntsib nej li no xwb, nej muaj dab tsi sau ntawv rau hauv wb tshooj YouTube qab no na, wb mam li los teb rau nej. Sib ntsib dua na cov phooj ywg, vam thiab cia siab tias nej yuav noj qab nyob zoo thiab tus kab mob tuag aws no yuav tsis raug rau nej, thiab kom tus kab mob tuag aws no kom txav deb ntawm peb cov kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus thoob plaws nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no yom. Sib ntsib dua.